Assalamualaikum dan hai. Okey, saya Nur Syazliana daripada Borneo TV. Dan saya Nurhasha Naim dan kami adalah pengacara anda untuk Borneo TV, Sabah in the Eyes of the World. Okey, ini hari macam seperti kamu nampak, kita ada influencer jemputan which is Sakina. Okey, sebelum kita mendalami kita punya cerita-cerita ni, okey, Sakina bolehkah memperkenalkan diri kepada semua penonton-penonton kami? Kenapa Sakina? Kenapa nama tu boleh Sakina? Kenapa bukan Nurul kah? Michelle kah? Aisyah kah? Kenapa? Okay, hai. So, saya Sakina Besusondo. Tapi kalau nama sebenar saya Syahrizan lah. Okay, dan kalau aku nak tanya, kenapa pilih Sakina Besusondo? Sakina ni adalah seorang cousin saya yang paling saya rapat di kampung. Cousin? Ya. Boleh. Okey, Ya, okey. Best dan friend lah. Dia best friend, dia family dan dia kakak saya juga dia. Kami jadi macam terlampau rapat. Dan dorang adalah saya punya guardian. Oh, macam inspiration kamu Kalau lah. kalau di kampung kan, saya balik kampung, dorang akan jadi guide. Sakina dan ada satu lagi saya punya cousin saya, Imok nama dia, dorang akan jadi guardian saya. Siapa nama dia? Imok. Imok. Jadi saya di tengah, dorang akan ada di tepi jaga saya. Macam Powerpuff Girl lah ni. Iya. Gitu. Jadi kalau kena Antara serang guardian dia. anjing kah apakah, dorang yang duluan maju. Oh, dorang ni lagi tua daripada Sakina lah. Sakina sama umur dengan saya. Satu yang si Imok tuh dia lebih tua. Oh, faham. Jadi kami ni address Sakina lah kan? Yes. Okey, Sakina. Okey, seterusnya? Oke, kenapa pilih Sakina? Sebab satu, Sakina punya perwatakan nih dia sangat lucu. Dan pada mulanya saya cuma berkongsi pengalaman setelah saya tinggal di Tambunan dan juga KK. Jadi ulang alik. Jadi membesar di sana. So bila ulang alik, cousin yang di KK ini tanya, macam mana kehidupan di sana? Macam mana keadaan di sana? So bila saya cerita apa yang saya nampak, dan dorang lucu betul, ketawa betul. Sampailah satu masa saya cubalah bagi idea sama kawan saya kan, untuk kasih buat satu parody. Cuma dia endah tak endah lah saya punya idea. Jadi bila saya kasih tahu, saya mengadu sama saya punya kakak angkat saya, si Esther Aplonius, masa itu saya jadi backup dancer. Saya cakap, Kak, bla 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 bla, dia nak mau dengar saya punya idea. Why not kau buat sendiri, dia bilang. Saya buatlah. Bila saya buat, rezeki itu ada. Tapi ada sebenarnya ada alasan besar kenapa saya jadi Sakina. Ada alasannya lagi lah. Apalah feeling cousin Sakina tu bila dia tahu guna nama dia? Ya. Dia okey jugalah. Saya tidak tahu in personal, tidak tahu apa perasaan dorang, tapi saya tahu dorang bangga dengan saya. That's so sweet. Budak yang sama-sama membesar dengan dorang, kini bawa nama dia dan dapat bantu lebih ramai family. Masa tu umur Sakina berapa? Masa inspirasi tu datang yang okey saya mau kasih nama saya Sakina. Umur berapa tu masa tu? Masa tu kalau saya tidak silap 16 tahun. Oh, 16 tahun. Ya, 16 tahun Umur itu. Sakina sekarang berapa? Sekarang 30 sudah. Wow. Ya. Jadi Dalam berapa belas tahun kan? lama sudah. Mau dekat setengah tahun dia tuh, setengah hidup ya. Setengah hidup tahun ni. Faham. Okey, tidak nampak Ya. mau tanya ni apa tu rahsia muda. Okey. Sebelum kita okey. Cepat. Seterusnya, okey, kita akan lompatlah dengan kami punya soalan-soalan yang kami Okey, mau tanya boleh. ni. Okey, Sakina, macam mana perjalanan kerjaya Sakina bermula? Dia macam tadi tapi mungkin boleh kasih tahu yang lebih detail lah. Macam mana start yang okey? Ini saya akan decide yang saya ni influencer. Macam mana? Video Okay. apakah, konten Ya, apakah apa yang tu viral kah? yang boleh start? Oke, sebenarnya saya tidak target pun saya jadi influencer. Gelaran influencer ini saya dapat waktu saya aktif sudah di media sosial. Tapi saya tidak tahu lah macam mana sebenarnya, apa kriteria influencer sebenarnya. Betul. Cuma saya meletakkan diri saya bukan sebagai influencer, tapi sebagai penghibur. Penghibur. Dan kenapa saya pilih untuk jadi terkenal? Sebab satu, saya mau membuktikan. Saya mau membuktikan first sama bapak saya. So dulu saya minat menyanyi. Tapi bilang bapak saya, suara kau dah sedap. Aduh. Ya, suara kau dah sedap. dia bilang. Juga lah kan. Tapi disebabkan itu, saya terima kasih juga dengan bapak saya. Disebabkan itu,
saya belajar sampailah saya dapat nyanyi. Oh, Ah. jadi first konten tu memang menyanyi dulu lah, Tidak, melawak-lawak. berlakon juga. Berlakon. Berlakon. Sebab gini, saya try banyak audition, begini, tapi tidak ada nasib. Sekali sampailah satu masa tuh yang saya kasih tahu, saya bagi idea tuh, saya try buat. Dan masa tuh method untuk saya buat tuh video play and pause. Play and pause. Ya, Macam mana? Cuba. oke. Macam Saya mana explain? record, oke, play, record, lepas tu pause, tukar baju lagi. Oh, transition dia ya. transaction. Ya. Transition. Okey. Transaction. Bukan. Bukan Ya. transition. Okey, Lepas okey. tu saya pause, tukar baju lagi, and play, record lagi, begitulah. Oh. Sampailah benda tu sekarang ni makin baiklah. Tapi alasan besar kenapa saya begini, kenapa saya pilih untuk jadi terkenal, sebenarnya saya dulu mangsa bully. Saya mangsa bully di sekolah. Betul. Saya mangsa bully di sekolah, saya selalu kena hina, kena marah, kena maki. Saya sebab lembut, orang tak suka. Pandangan orang terlampau serong. Asal lembut ni, hidup dia nanti akan jadi terpesong, akan rosak, akan tukar segala-galanya. Dan kawan-kawan saya dulu hanya ada beberapa saja di sekolah, dan saya ingat saya banyak masa sendiri di sekolah. Sebab saya takut, saya rasa tidak layak untuk berkawan. Itu di sekolah, tapi bila sampai di kampung lagi, tidak semua, tapi sebilangan. Kalau budak-budak nakal semua jahat, sampai saya kena cakap dinding neraka lah, saya kena cakap pendosa lah, musuh Tuhan lah, musuh Nabi lah. That's why saya cakap, saya mau jadi terkenal supaya saya dapat tutup mulut dorang. Bukan untuk sombong, tapi untuk tutup mulut dorang. Prove lah. Iya, supaya satu lagi, supaya saya dapat angkat martabat orang tua saya. Begitu. Okey, faham. Macam mana Sakinah boleh guna platform Sakinah ni untuk mewar-warkan lagi yang bully ni memang mengefekkan orang? Macam mana kata-kata kesat ni boleh, macam biarpun kau rasa kau bermain, tapi sebenarnya itu tertanam dalam hati seseorang. Macam mana kau kasih? Macam mana boleh guna tu di platform Sakinah? Saya selalu begini, kalau kita directly, tidak ada orang mau dengar. Betul. Jadi saya gunakan pendekatan yang saya mau tarik minat orang dulu. Jadi dengan cara berlawak, dengan cara menghiburkan orang, dari situ orang sudah start simpan kita di satu tempat di hati orang. Betul. Jadi bila sudah ada tempat itu, di situ baru kita start untuk bagi tahu apa yang patut kita kasih sampai sama orang ramai pasal benda-benda macam gini, terutama bully. Itu sangat-sangat bahaya dan dia sangat memukul. Bukan saja memukul emosi di masa itu, tapi dia masa akan datang, dia akan chop semua orang jahat. Betul. Itu bahayanya. Okay, I agree to that. Okay. Selain daripada tu kan, saya mau tanya, dia ada macam lain sikit soalan dia ni. Apa yang bikin Sakinah beza sama influencer yang lain? Macam apa beza Sakinah ni sama influencer yang lain ada dekat Sabah ni sekarang? Mungkin sebab saya fluffy. Saya nampak macam kipau di situ ya. Tidaklah, okey. Apa beza dia? Satu, saya banyak watak. Betul? Okey. Kedua, apa yang saya sampaikan sama orang, saya ikhlas. Saya maksudnya, contohlah buat live. Kalau ada pemberian orang gift, orang bagi gift, it's okay, that's good. Tapi kalau tiada, it's okay juga. Yang penting orang happy, itu nomor satu. Dan kedua, saya ada macam-macam watak yang saya boleh deliver, bawa sama orang, supaya hati orang lebih dekat dengan hati saya. Baru-baru ni Sakinah buat organize event dekat SICC kan? Actually bukan saya yang organize. Kami one of the organizers juga. No, kawan saya yang organize. Saya cuma partisipan saja. Partisipan. Dan alhamdulillah. Bukan saja pelawak, bukan saja pelawak tetapi businessman juga. Business boleh, content creation boleh dan sebagainya. Okey. Seterusnya? Jadi macam penyanyi juga. Okey. Apa dia? Okey, jadi macam haus, macam kering tekak aku kan. Jadi kita kembali lagi bersama Borneo TV. Saksikan.
Kembali bersama kami di Borneo TV, Sabah and the Eyes of the World. Jadi tadi Sakina, kan Sakina ada mention and Michelle juga ada mention yang Sakina was involved di SICC punya program. So bolehkah share sikit tentang inisiatif ataupun program yang Sakina tengah buat sekarang ni? Okey, macam saya cakap tadi, actually kawan saya buat. Apa yang kami cuba buat ni adalah untuk melepaskan barang-barang yang tidak diperlukan lagi. Jadi less is more orang bilang. Betul. Dan tidak akan terjadi pembaziran. Betul. Akan ada pengguna-pengguna seterusnya sampailah barang tu tidak layak sudah untuk digunakan. Hancur ya, barulah sebab dibuang. Setiap barang-barang yang kami ada hanya sekali saja dipakai. Jadi adalah lebih baik diganti tangan. Betul. Daripada disimpan sampai buruk. Betul. Tidak ada orang pakai kan aja. Betul. That's why lah program itu dijalankan. Lagi satu supaya dapat tolong peniaga, actually bukan influencer saja masa itu, ada juga peniaga-peniaga lokal, peniaga makanan. Jadi orang bilang boleh tumbang sekaki lah. Saya ada pergi batu event actually kan, tapi kan saya ini kan macam ada confused sikit. Kalau Sakina boleh tolong jawapan kan, apa beza content creator sama influencer? Ada beza tak tu Sakina rasa? Sebab macam saya pergi tu event kan, ada yang macam saya kenal juga tapi tidak berapa kenal, ada yang saya betul-betul kenal, dia terlampau famous gitu. Jadi macam ada orang bahagikan segmen tu influencer dan juga content creation. Sebab ada juga influencer yang mau address diri orang, bolehkah panggil saya content creator bukan influencer. Jadi ada beza kan tu? Okay, actually memang ada beza. Content creator sama influencer. Influencer ni orang yang suka influence benda-benda baik ataupun ilmu ataupun anything about information itu layak untuk digelar influencer. Asal dia dapat share benda-benda yang baik ataupun benda-benda yang boleh memberi manfaat kepada orang lain, dorang layak untuk digelar influencer. Berbeza dengan content creator. Content creator hanya membuat apa yang orang suka dan apa permintaan orang ramai. Kalau orang ramai minta konten-konten yang gila, lucu, itulah yang dia buat on demand. Apa yang demand orang ramai minta. Kalau orang ramai minta dia menyanyi, dia apa semua, dia akan jadi itulah. Jadi Sakina ni consider as content creator ataupun influencer? Kalau saya lebih selesa dipanggil content creator. Sebab apa? Kalau influencer ni dia letak satu beban yang sangat besar tau dia tak boleh silap. Dia tak boleh silap. Jadi lebih baiklah saya dipanggil content creator tapi masih boleh berkongsi kebaikan ataupun info-info berbanding saya menggalas tanggungjawab sebagai seorang influencer. Begitu. Jadi kalau ada macam kontroversi lah yang influencer ni diorang give out negative vibes lah gitu. Apakah langkah-langkah yang patut dorang buat untuk cover up dorang punya image tu? Dorang atau Sakina ataupun macam kita kan tak perfect kan, kita manusia juga. Jadi kita sometimes kita buat silap begitu. Jadi kalau kita dapat criticism ni daripada orang kan, apakah cara-cara langkah untuk overcome balik kesilapan itu gitu? Kalau saya senang saja. Kau buat silap kau mengaku. Lepas tu mohon maaf. Orang terima ataupun tidak belakang cerita. Sebab apa? Kau sudah jalankan tanggungjawab kau sebagai seseorang manusia yang berbuat silap yang dan meminta maaf. Dan akur saja apa yang akan jadi lepas ini. Dan kalau benda itu boleh diperbaiki maka perbaiki. Kalau tidak boleh maka harus ada penambahbaikan di masa akan datang. Basically more to like a lesson learned lah. Gitu. Mesti cuba untuk memperbaiki diri lagi. Okay, Sakina, selain daripada tu kan, macam mana Sakina punya cara untuk kasih balance konten-konten viral, konten-konten lucu sama konten budaya Sabah ni? Sebab kita memandang kita orang Sabah, macam mana Sakina kasih balance it out begitu? Macam mana? Ada apa cara dia kita kongsi sama macam saya bilang tadi, orang mau tengok yang education ni sangat susah. Jadi cara dia adalah kau buat dulu sesuatu yang boleh tarik minat orang. Contoh macam penyanyi, ataupun orang bilang berlawak. Anything lah yang boleh tambat hati orang, then orang akan tengok next apa yang kau cuba sampaikan. Macam saya selalu bila saya berlawak, saya tidak pernah guna bahasa
maksudnya guna juga, cuma kadang-kadang lebih banyak guna bahasa Sabah. Jadi orang tanya, limpas itu apa, limpang itu betul, apa. betul. Jadi orang pelan-pelan tanya dari perkataan-perkataan itu orang tanya, bangsa kau apa? Start sudah bangsa, masuk pergi bajau, dusun apa semua. Dan baru orang tanya pergi makanan. Dari situlah kita boleh start memperkenalkan budaya Sabah ni kepada orang luar. Macam cara dia macam tersirat lah Iya. begitu. Tapi sometimes ada orang pikir kita ni orang Indonesia apa? Begitu. Itulah itu. That's why kenapa saya belajar juga cakap Indonesia supaya orang tahu oh beza Indonesia sama Sabah ni lain. Lain, faham, Yes. faham. Apa selain daripada kan apa Sakina punya okeylah. Kita sudah jumpa orang-orang yang kritik, orang-orang yang bagi spread love sama Sakina. Okey, apa Sakina punya komen daripada orang luar sana yang paling bermakna yang Sakina pernah dapat yang macam very very touchful yang sampai sekarang teringat begitu macam emotional ke apakah? Saya masih ingat dia cakap dia komen di video di dalam live lah komen. Masa mamak saya menjalani perubatan ataupun rawatan, dia cakap mamak saya selalu tengok sampailah saya ingat mamak saya minat betul dengan Sakina dan ada cita-cita mau jumpa Sakina tapi tidak kesampaian begitu. Jadi saya selalu menghargai orang dan alhamdulillah masa ada orang cakap macam tu saya sentiasa dapat peluang untuk sedekahkan doa Fatihah selalu dengan view yang ramai-ramai lah yang doakan orang-orang yang sudah pergi tapi minat sama Sakina. Ada yang menghabiskan masa di katil wat tengok live saya sambil ketawa-ketawa, ada sambil sambung host apa semua. Dan itu saya rasa benda yang sangat saya akan ingat sampai bila-bila. Dan paling penting awal career saya masih ingat lagi, segar di ingatan saya lagi macam mana Sakina tu boleh jalan jauh sampai sekarang. First saya tunaikan impian orang last station, yaitu stesen akhir yang 2 hari 3 hari lagi go di Queen Elizabeth. Lepas tu kedua Sakina banyak penuhkan impian orang yang mau show depan Kina, mau jumpa Sakina buat kali terakhir. Yang paling Kina ingat adalah adik Ajiril, dia kena kanser otak. Ayat yang sampai sekarang saya masih ingat, dia cakap masa saya sehat, masa saya boleh tengok, saya selalu tengok video Sakina tahu, dia cakap macam tu. Dan terima kasih dia bilang sebab hiburkan saya, dia cakap masa saya sehat. Terus satu minggu selepas jumpa tu, sebelum tu kami sambut celebrate birthday sama-sama dan nyanyi sama-sama. Tahu kan lagu favorite dia masa tu? Sejujurnya aku tak bisa hidup tanpa ada kamu, aku gila begitu. Dan masa tu Dr. Susan yang tunaikan impian dia. And seminggu selepas kami jumpa tu, seminggu kalau boleh silap seminggu ke sebulan, dia pergi buat selamanya. Macam itulah. Saya terpaku, terdiam dan tidak dapat cakap apa-apa. Tadi ketawa-ketawa. Sekarang menangis sudah dia tu lah terlampau ketawa kan tadi. Jadi kita tidak tahu pula biarpun influencer yang macam ketawa-ketawa, huha-huha, content creation begitu yang macam depan semua orang yang macam happy-happy, tapi sebenarnya ini yang diorang lalui dan kita tidak tahu tu bah. Kamu rasa ini tidak tahu. Jadi inilah yang Sakina lalui selama ini. Yes, betul. There's like always ups and down and semuanya begitu kan, ya Allah. Memang bersyukurlah ada macam Sakina kan. Okey, apa Aisyah punya no? Okey, jadi setelah melalui benda yang macam gitu kan, macam kita pun perlu rehat sekarang kan. Jadi dengan itu kita akan kembali lagi. Kita akan kembali lepas ini daripada Borneo TV. Saksikan Sabah in the Eyes of the World. Thank you.
kembali bersama kami, bersama Borneo TV, Sabah and the Eyes of the World. Oke, jadi Sakinah, kami mau tahu nih, since Sakinah suka buat orang ketawa, buat konten yang buat orang happy, apa perasaan Sakinah bila buat konten-konten begini? Oke, sejujurnya Kina merasa puas hati bila ramai orang terhibur. Sebab bila Kina tanya-tanya, bila ada masa yang santai, Kina tanya-tanya, kebanyakan yang tonton to live adalah orang-orang yang bekerja malam, orang yang ada depression, orang yang ada anxiety, bipolar. And apa yang bikin Sakinah bangga adalah ada sebilangan pesakit-pesakit yang stop makan ubat. Bila orang terlalu happy, bila orang rasa macam kurang rasa stres tu, orang stop makan ubat. And itu yang bikin Sakinah rasa puas hati dan rasa satisfying. Cuma ya burnout, penat itu biasalah selepas kerah otak kita untuk bagi yang terbaikan. Dan habis ya selalunya apa yang akan jadi habis dia live Sakinah akan rasa nangis, Sakinah rasa sunyi dan nangis. Itu biasa. Biasanya Sakinah live ni dalam malam-malam lah begitu. Malam, memang viewer Sakinah ni memang dari jam-jam dalam jam sekitar jam berapa? Dari jam, kalau ikut betul, kalau orang termasuk live tu jam 9 atau jam 8, orang akan stay sampai jam 4 pagi. Sakinah berlive dari jam 9 sampai 4 pagi? Yes, akan terperangkap dalam tu live. That's why kadang-kadang saya start live lambat, jam 12. Jam, supaya mana-mana yang kerja tu tidur dulu. Tidur dulu, biar yang tengok ni. Tapi ada juga yang tak dapat tidur, ikut tengok, jam 5 baru tidur. Jam 7 baru pergi terus kerja. pergi kerja. Ada yang begitu? Ada. Ada yang sanggup begitu? Ada yang cakap, Sakinah saya lambat tuh datang kerja hari ini. Sebab tengok punya live semalam. Saya terlalu ketawa kan semalam. Sebenarnya saya pun baru mau try mau berlive nih, baru tengah rasa-rasa sekarang nih. Apa yang apa yang Sakinah boleh rasa yang boleh kasih tahu orang-orang di luar sana ataupun yang macam umur-umur kami ni yang baru mau berjinak-jinak dengan social media. Apa Sakinah boleh ajar? Macam sebab saya kan, saya baru mau try berlive begitu, mau berjinak, mana tahu in the future boleh buat bisnes kah, apakah. Apa Sakinah boleh cadangkan sama kami? Okay, first thing kau kena tahu apa yang kau boleh deliver sama penonton. Apa yang specialnya kau, apa yang unik dan apa yang orang boleh dapat daripada kau kalau kau buat live. Okay. Saya bukan cakap benda ni untuk menidakkan apa yang mau start kan. Tidak, cuma orang akan cepat fed up bila dia tidak kenal ataupun dia tidak tahu apa yang dia mau sampaikan. Bila view tu drop 1, 2, dia akan macam tiada point lah, motivation. Tiada penat aku mau buat live ni, bukan juga ada orang tengok. So bila kau ada sesuatu yang kau boleh deliver, at least contohlah kau cantik. Cantik, tapi cantik saja ramai lagi yang cantik. Betul. Jadi kau kena cantik dan paling tidak lucu. Faham. Si cantik pasti ada isi. Betul. Diam-diam ubi berisi. Tak jalan. Cuma kalau cantik, kalau bagi ilmu saja, tidak ada pengisian yang lain, boleh jalan, tapi dia akan slow down. Sekejap je. Dia pun tidak akan tinggi. Boring macam aku dengar ceramah. Jadi at least kau ada humor. Kau boleh bagi sama orang supaya orang ketawa. Especially dengan kita punya zaman sekarang ni kan orang cepat bosan, Mbak. Yes. Kita mau tengok video 1 minit pun susah. Attention span tu untuk kita punya zaman-zaman, especially Gen Z ni, attention span kita ni sangat-sangat pendek. Jadi kau punya hook dekat depan tu mesti lucu sudah in order orang sampai sama kau punya isi kandungan tu, Mbak. Betul. That's why lah saya tidak prefer satu watak saja, iaitu watak Sakinah. Tidak. Sakinah ada 21 ke 25 watak dalam saya punya. Boleh list down ke tu? Boleh. Okey. Kita mau dengar Sakinah punya watak, 21 watak. Okey, dia akan mulakan dengan besok baru kita habis, Okey. Ya. Boleh kita kasih list down? Tak boleh? Anu bagi top 5 lah. Top 5, okey. Okey, top 5. Sakinah yang cantik. Okey. Sakinah yang remaja. Oh. Okey, Sakinah yang
yang natural beauty, Mama Sakina, Mak Nora, Nenek, Auntie Asau, Lily, Susan, banyak lagi. Okay, tapi itu yang paling famous antara semua lah. Yes. Oh, faham aku. Malam ni aku mau tengok kau punya live. Live kau malam ni? Ya. Kau cari je video Sakina, banyak tuh orang-orang record dari live. Kau akan tengok dapat tahu lah situ watak-watak yang pernah jadi. Okay, baiklah. Tadi kan Sakina ada mention about yang bila lepas live je terus rasa kosong, rasa sunyi. Kenapa boleh rasa begitu? And macam mana Sakina boleh overcome perasaan tu? Okay, actually kenapa saya boleh rasa kosong tu, saya sebenarnya paling takut dengan perpisahan ataupun ketiadaan orang-orang di tepi saya. Jadi saya buat live tu untuk isi ruang kosong yang ada di dalam hidup saya. Jadi bila Sakina end live, Sakina feel alone balik. Walaupun kita ni hidup dengan family, tapi percaya ataupun tidak kita ada dunia kita sendiri. Dan semua benda tidak dapat kongsikan sama family, betul? Betul. Apalagi melibatkan dalaman. Jadi bila Sakina dapat buat orang ketawa, Sakina rasa ramai orang di tepi di keliling. Tapi bila sudah end live, tutup live, saya rasa macam ya Allah, jauhnya aku dari orang semua. Jadi macam detik-detik Sakina mau end live tu, Sakina ada perasaan yang nak mau end ataupun yang mesti end sebab mau rehat ke apakah begitu? Sebelum aku rasa perasaan ini jadi lebih berat, aku end sekarang. Gitu. Jadi aku akan end. Kalau orang selalu akan thank you, gini-gini, ucap terima kasih panjang-panjang lebar. Kalau aku enggak, kalau aku mau end terus. Sebab itu akan jadi beban di otak aku nanti. Begitu. Ter-attach lah. Yes. Sakina ter-attach sama viewer-viewer. Yeah. Sakina, faham. Ada orang bilang juga macam kalau mau buat something tu, tapi kita fikir-fikir baru kita 1, 2, 3 terus buat. Yes. Begitu. Betul. Kalau Michelle tak dapat aku perlu berfikir lagi. Okay. Okay. Dan seterusnya. Okay, apa? Tengok-tengok nanti aja. Okey. Okey, menurut Sakina. Menuruti. Macam lapar ini. Macam lapar mana? Okey. Menurut Sakina lah, apakah jenis kandungan konten yang perlu lagi di-create lah, perlu di-publish oleh konten-konten penonton perlu tahu, perlu lebih aware of gitu. Okey, sekarang ini apa konten yang perlu sebenarnya saya sendiri belum dapat lakukan, yaitu build remaja yang bersih terbaik sekarang ni. Sebab saya pun tengah cuba untuk create benda tu supaya kita dapat bagi contoh yang baik. Saya pelan-pelan untuk ke arah itu sekarang. Konten-konten yang boleh mendidik kita punya masyarakat ataupun remaja-remaja yang ada zaman sekarang ni, which is yang susah untuk dibentur, untuk dibentuk. Jadi mungkin dengan pendekatan ada followers banyak, ada fanbase yang bagus, mungkin itu boleh membentuk generasi ini jadi lebih baik. Dengan konten-konten yang lebih bermanfaat selepas ini. Begitu. Tapi rasanya Sakina rasa lah macam susahkah mau adapt sama macam orang macam kita punya zaman-zaman ni, macam zaman-zaman kita lah kan, Gen Z begitu, yang kamu mau educate dia tapi at the same time juga mau ambil attention orang tua. Macam Sakina rasa macam susahkah mau create konten-konten macam tu? Okay, actually susah, memang susah. Tetapi kalau kita tahu jalan dia, kita tahu siapa guru kita tahu di mana kita punya tujuan, semua akan jadi senang. Cuma bila kita tidak ada ilmu, bila kita tidak tahu apa-apa, memang everything gonna be hard for us. Macam itulah. I see. Okay. Jadi macam kita rehat dulu lah kan? Boleh? Kita rehat beli. Okay. Macam haus, macam ada perlu-perlu sikit, perlu touch-up sikit. Okay, jadi kita kembali selepas ini. Jumpa kami lagi, Borneo TV, Sabah and the Eyes of the World.
Okey, kembali lagi bersama kami Borneo TV, Sabah in the Eyes of the World. Okey, Sakina, kita teruskan. Saya akan tanya, Sakina setujukah remaja Sabah, macam remaja-remaja di Sabah ni jadi influencer? Sebab ada orang yang pandangan kalau macam orang-orang yang jadi influencer ni macam have-have, bahasa kita have-have, kaya, famous, freedom. Tapi apakah sebenarnya yang dorang face, yang kita ni orang-orang rakyat ni tak tahu? Macam tu. Okey, untuk adik-adik di sana, kalau mau jadi influencer, fikir balik dek, fikir balik ya. Sebab abang, dulu kakak nak lah. Okey, saya sendiri punya opinion, saya menyesal jadi atau apa tu orang bilang media sensation yang tidak ada pelajaran yang tinggi. Satu, sebab saya punya keluarga tidak mampu untuk meneruskan saya, untuk membawa saya pergi ke lebih situ. Dan satu lagi, situasi saya di sekolah itu tidak sama dengan pelajar yang lain. Kalau pelajar lain banyak kawan, bikin dorong semangat, saya tidak kawan. Jadi, kalau adik-adik semua berfikir mau jadi influencer, ataupun remaja-remaja di luar sana mau jadi influencer, jadilah influencer yang ada isi, ada pelajaran. Orang bilang tidak kosong, supaya di dunia influencer Anda tidak senang diperlekehkan. Sebab apa? Dunia macam ini nih dek, aku stok kau kejam dek. Sangat kejam. Jadi apalagi kalau kau tidak tahu selok belok ataupun apa yang kau memang akan ditindas sehabis-habisnya. Apalagi kalau kau baru mau start, followers kau sedikit, memang kau akan ditindas sekejam-kejamnya. Jadi adalah lebih baik jadi influencer yang ada pelajaran, ada isi, supaya tidak diperlekehkan ataupun diperkecilkan. Ingat tuh, pelajaran nomor 1, famous nomor 2. Betul. Tapi Sakina cakap, Sakina mention masuk dunia influencer ni macam ada statement kejam tu macam hit sama saya. Okay. In what term kekejaman tu pernah kena sama Sakina? Apa lesson yang Sakina boleh kasih tahu sama orang? Apa yang pengalaman kah? Apa yang boleh Sakina kasih tahu sama macam remaja-remaja yang mau jadi influencer sekarang? Satu, bila orang nampak, orang jumpa, contohlah melibatkan kerja, dia akan bezakan bayaran kau dan bayaran ini. Oh iya. Melalui followers, contoh. Melalui kualiti kerja. Kalau kau punya followers sedikit, tapi kualiti kerja kau bagus, ilmu kau banyak nih, kau yang akan kena ambil. Yang tinggi nih dia akan drop. Ataupun kau followers sedikit, dia yang akan kena ambil. Kau akan kena singkirkan. Biarpun kau lagi berisi. Yes, walaupun kau tahu segalanya. Jadi itu sebabnya perlu ada ilmu untuk bawa diri kita supaya kita tidak apa tuh orang bilang di beza-bezakan. Double standard lah bandar. Supaya kita tidak double standard, betul. Begitu pula. Yes. Jadi macam yang apa-apa apa-apa opening ke apa semua yang kena panggil tu kena nilai macam begitulah. Selalunya kena nilai, tapi depends balik sama owner yang panggil. Kadang-kadang ada yang kena panggil daripada kawan-kawan. Ada yang kalau panggil daripada owner bagus, memang akan dilayan seperti bagus lah. Memang akan dilayan sama rata. Tapi kalau tidak bagus, nah sabar jalan dek. Sabar jalan kita. Istighfar jalan banyak-banyak. Redo sejalan berserai ya. Boleh buat apa-apa. Bukannya kita boleh buat apa-apa. Okey. Jadi kalau ada influencer yang melalui benda begitu, apa motivasi ataupun tips yang Sakina boleh bagi supaya orang rise back up? Okay. First things yang dia orang kena ingat, jangan down. Okay. Down boleh tapi jangan lama. Kedua, cari segala yang bagus. Ketiga, cari mentor dan belajar lagi. That's why saya bilang ilmu penting. Belajar lagi. Kalau kau tidak ada rezeki untuk belajar macam Sakina versus Ondu, belajar di university, belajarlah dengan orang-orang yang ada pengalaman. Dan jangan pernah memanfaatkan orang. Okay? Itu salah satu yang saya pegang. Jangan manfaatkan orang. Sebab apa? Kalau kita manfaatkan orang dengan cara yang tidak baik, boleh manfaatkan orang, tapi orang bilang dengan cara yang betul. Macam maksudnya manfaat dari segi ilmu. Kalau manfaat dari segi kekayaan ke apakah,
memang kita tidak boleh pergi jauh, Dek. Begitu. So, kita kena pikir juga, karma is real. Yes. Ya, kurma di Arab. Hormat perlu dibayar. Okay. Okay, tadi Sakina mention cakap mentor. Okay, bolehkah Sakina kasih tahu siapa mentor Sakina ataupun your friends kah ataupun memang betul-betul mentor cikgu-cikgu? Adakah kau boleh mention kah kalau Sakina don't mind lah? Saya sebenarnya saya belajar sendiri, saya naik sendiri. Maksudnya saya ada yang orang bagi suggest, saya staff news. Tapi untuk berjalan ni semua saya lalui sendiri. Saya ditipu, saya diinjak, dipandang itu, dipandang ini, semua saya lakukan semua sendiri. Saya belajar daripada kehidupan saya sendiri. Ya. Memang ada dengan kawan-kawan, dengan artis-artis veteran, memang ada berkongsi, tetapi selebihnya saya adapt sendiri. Kalau bilang mau berkongsi dengan siapa-siapa, ada, cuma tidaklah banyak. Saya ambil sini sikit. Jadi tidak ada yang saya dapat jadikan mentor. Jadi mau jadi influencer ini kamu mesti macam ada fikiran yang mesti sentiasa ready untuk belajar kan? Yes. Mesti everywhere kau pergi mana-mana kau mesti mau belajar, mesti mau ambil tahu, begitu tak? Betul. Ada juga influencer yang baru mau naik yang pernah minta Sakina jadi dia punya mentor and dia punya motivator. Ataupun reach out Sakina untuk macam tidak ada. Saya selalu offer diri saya. Saya selalu offer sebab saya tahu perjalanan sebagai seorang media sensation ni dia bukan mudah. Jadi saya selalu willing to share what you can do and don'ts. Tapi seringkali jugalah saya dituduh untuk climb lah, untuk tumpang populariti. Padahal saya sudah tidak perlu benda itu lagi. Memang sudah ada nama. Saya sudah ada. Saya tahu macam mana cara untuk saya naikkan nama saya. Faham. Saya ada platform saya sendiri. Betul. Jadi kalau bilang saya mau minta kasihan ataupun minta untuk orang ni famous, tidak, saya sudah tidak perlu. Sekarang ni tugas saya hanya untuk berkongsi apa yang kau boleh buat sama tidak boleh buat di dalam industri ni, dalam dunia ni. Sakina lebih aktif dekat TikTok kah ataupun Instagram kah ataupun apa platform? Okay, actually saya aktif di semua media, di Facebook, TikTok, YouTube, semua. Mana yang saya boleh kongsikan hasil kerja saya go. Saya pergi. Tapi kalau saya rasa macam tidak dapat, saya akan fokus di satu sajalah. Begitu. Tadi kan saya boleh nampak bayang vibes yang kita jaga kita dari Sakina ni. So, kami pun boleh juga tolong Sakina. So, apakah harapan anda untuk daripada Borneo TV ni? Apakah expectation apa yang kami boleh tolong untuk Sakina lebih grow? Okay, saya harap di Borneo TV ni saya dapat kongsi lebih banyak cerita yang boleh menginspirasikan. Walaupun saya terus terang saya cakap saya belum berjaya macam jutawan-jutawan, tetapi mungkin cerita saya boleh jadi penanda arah untuk orang-orang yang baru mau mencuburi dalam bidang ini. Yang rasa senang itu bukan semudah yang dorang nampak, begitu. Dan saya harap Borneo TV dapat angkat orang-orang yang boleh tolong kita punya pengusaha-pengusaha lokal ataupun pengusaha-pengusaha luar yang masuk di sini. Sebab yang orang-orang sana nanti akan cari siapa? Ini pengusaha ini, yang ada nama di media sosial. Jadi dapat tolong KK juga, dapat tolong Sabah juga. So kalau Borneo TV ini boleh jadi platform, why not? Kami yang boleh ni sama-sama boleh bersuara. Itulah. Jadi sebelum kita end kita punya session ni, apa kata-kata terakhir untuk bagi kepada penonton ataupun followers Sakina? Okey, setiap jalan, setiap ujian, setiap jalan itu ada ujian dia. Jadi tidak ada jalan mudah untuk berjaya. Tidak ada jalan mudah untuk sukses. Kalau hari ini kau belum dapat pegang kejayaan itu, maka coba lagi hari esok. Dan kalau tidak esok, coba lagi di masa akan datang. InsyaAllah. Okey. Terima kasih atas perkongsian Sakina pada hari ini. Pada penonton-penonton semua,
marilah kita sama-sama menolong kita punya rakyat Sabah sama-sama. Dan sampai berjumpa lagi di program yang akan datang. Jumpa lagi di Borneo TV, Sabah in the Eyes of the World. Thank you. Bye.